Naimbag nga bigat yu amin makabsat kadagiti pagtataengan nyo iti sibay dagiti radyo yo ken kadagiti agbuybuya iti Facebook Live. Naimbag nga bigat yu amin ayaten nga gagayem ken kabsat. Dimting manan ti oras iti nasapa nga intayo panagadal iti sao ni Apo Dios. Nga iso dagitoy iti agbalin nga taraon tayo iti na espiritualan ket agyaman kami iti kundaway yung mangibingay iti tiyempo nga makipagadal kada kami. Ket naimbag nga bigat kakabsat kaduak nga kumabkablaaw iti dayti nga bigat iti nataer nga radio technician tayo ni Pastor Arman Samihon ken tuy gayem ken kabsatyo Brother Florendo Bidang. Ket itinta panag rugi ka kabsat itintayo panagadal tawatek man pa intayo panag dumog ta karanag tayo. Managparabor ken manangaasi unay nga Dios mi manen apo agyaman kami iti dayti nga bigat iti tiyempo ken gundaway mi nga agadal manen ka dagiti sasauyo. Dawaten mi apo nga agpay kadi dagitoy nga bendisyon kada kami. Nga isu apo iti mangidalan manen mangiwanwan kada kami iti dayti nga agmalam. Kidawatek mo to Dios nga bendisyonam dagiti kakabsat. Nga isu da nga agdingdingag agbuybuya iti dayti nga bigat. Sika apo ti makiadda kadakwada. Ipaay mo kadakwada iti salunat iti agmalmalam kabayatan nga ramidan da apo dagiti aktibidades da trabaho da ket pagasato met ida o ama kadagiti pagtrabahuan da tapno iti kasta apo kadagiti pagkasapulan iti pinansyal ken iti taraon adda kading mabirukan damanan iti daytoy nga agmalmalam. Kayong rod apo iti mang kadwa kada kami baytan iti nasantuan nga espiritu itin kami panagadal pakawanan na kami met ama kadagiti makita yung labsing mi babak iti basol ngayon kami naramidan iti matang yun dagiti ama iti dawaten ngini kinpakpakasi iti napataganagan na po may Jesus. Amen. Ti paulo na ti basaan ta manipod iti morning devotional kakabsat iti librong Sons and Daughters of God. The Cross Unmasked Satan's Government. Ti cross ikatan na ti maskara iti gobyerno ni Satanas. Ti teksto ta iso ti mabiru masarakan iti Colossians 1 Colosas 2:15. Kastoy ti mabasa ijay Ilocano. Idi nga inabak na dagiti kinaturay ken dagiti panakabalin imparang na tinapatak ti panagbalay gina kadakwada iti krus na. Ulitin tagayem. Idi nga inabak na dagiti kinaturay ken dagiti panakabalin imparang nat itinapatak ti panagballig na kadakwada iti krus na. At the cross of Calvary, love and selflessness stood face to face. Here was their crowning manifestation. Christ had lived only to comfort and bless in putting him to death. Satan's manifest the malignity of his hatred against God. He made it evident that the real purpose of his rebellion was to dethrone God and to destroy him through whom the love of God was shown. By the life and the death of Christ, the thoughts of men also are brought to view. From the manger to the cross, the life of Jesus was brought
was called to self-surrender and to fellowship in suffering. It unveiled the purpose of man. Jesus came with the truth of heaven, and all were listening to the voice of the Holy Spirit were drawn to him. The worshippers of self belonged to Satan's kingdom. In their attitude toward Christ, all would show of which side they stood, and thus everyone passes judgment of himself. In the day of final judgment, every lost soul will understand the nature of his own rejection of truth. Excuse. The cross will be presented, and its real bearing will be seen by every mind that has been blinded by transgression. Before the vision of Calvary, with its mysterious victim, sinners will stand condemned. Every lying excuse will be swept away. Human apostasy will appear in its heinous character. Men will see what their choice has been. When the thoughts of all hearts shall be revealed, both the loyal and the rebellious will unite in declaring just and true as are thy ways. Thou King of saints, who shall not fear thee, O Lord, and glorify thy name? For thy judgments are made manifest. The Desire of Ages, page 557 and 58. The earth was struck off from the continent of heaven and alienated from its communion. Jesus has connected it again with the sphere of glory. The Signs of the Times, November 24, 1887. When kausat, makita tayo nga pudno nga iti panakatay ni Apo Jesus ijay bantay Kalbaryo. Ijay na nga impakita iti ayat na. Iti matbiyang iti kalaban wano ni Satanas. Iti namat nga iparangarang ijay kunana nga panagbalay gina. Ken kastamat no kitaan tayo kakabsat manipod kunana iti huloong nga nakayanakan na hingga nga natay ni Apo Jesus impakita na dijay kinapakumbaba. Ken kastamot dijay panagtalinaed iti dijay kinapudno. Ni Satanas kan aramatan namet iti amin nga wagas pamayan. Tapno iti tao alilawon na ken suutan na sulisugan na. At dati kaya't kung istoryaan gayam ken kabsat nga kasla ilustrasyon tayo. Iti daytoy adal tayo iti daytoy nga bigan. Iti maysa nga aldaw dato kak ken ni ang gagama wenno Scorpio. Nagsarak da iti igid iti waig. Ket kunan ni ang gagama gayam kaya't ko ti mapan ijay bangir iti waig bila mabalin nga iyapan nak ijay isa kay nak di talikod mo ngem kunan ni tukak ang kayat amok iti kababalin mo saan mo nga maibturan iti saan nga mangi pakat da ita panilod mo haan gayam nusar na pay dijay word nga gayam iti dijay panangay ayo na ken ni tukak hingga nga babaan iti nasayaat nga panakisasao nalukoy na ni tukak ket simmakay iti likod na tinlangoy na ngemkas iti kababalin iti ang gagama nga saan na nga matuppulan di kababalin na nga mangsilod paiso idin nga dada iti katengaan na siniludan nan ket kastamet ni Satanas kayaten nga absat pagparangen na dagiti banbanag nga naimbag iti imatang tayo akas tattaon tapno iti kasta aramiden tayo nga
kas ijay pagayatan tayo, pagduyusan, dayjay linalasag nga rikna tayo, dayjay kayat tayo, ngam iti pagbanagan na, iti matang ni Apo Diyos, adda nga agar aramid tayo ti saan nga kinapudno no kinaimba. So nga babaan iti panangkita tayo iti cross ni Apo Jesus. Ken kastamot iti panagad-adal tayo nga inaldaw kadagiti sasauna panagbasbasa tayo. Dito'y tayo nga masurusuro, maamuan, dagiti pamayan tapno iti kasta, mabalin tayo met nga makita dagiti aramiden ti kabusor nga iso ni Satanas iti panagbiag tayo. Tahan nga mailibak gayem ken kakabsat iti minnaysa nga panagbiag tayo addadta nga aglablaban iti dakes kinaimbag ket ura iti aglawlaw ta. Ura aglawlaw tayo makita tayo dagiti banbanag paspasamak nga saan nga mailibak makita ta gayem ken kakabsat nga iti panag binusor iti naimbag kindakes ket adda nga nalatak ket adda ta nga mabalin nga pilyen dayjay laeng kinaimbag babaen iti panagad-adal panagbasbasa kadagiti sasao ni Apo Dios iti kasta ditoy ta nga makita nga kunana nga rod iti paulo ti adalta the cross unmask Satan's government. Kung nalatak ken nalawag nga mailasin iti maysa nga tao babaen iti panagbasbasan na kadagiti sasao ni Apo Dios mailasin na iti dakes mailasin na iti naimbag. So nga gayem ken kakabsat agyaman tayo adu dagiti gundaway tayo nga mangtakwat mangammo kadagiti pamayaan tapno iti kasta masursuro tayo iti agbiag iti pagayatan ni Apo Jesus wenno ni pagayatan ni Apo Dios nga saan nga iti pagayatan iti kabusor nga ni Satanas. Giyaman tamanan gayam iti gundaway ta nga nagadal kadagiti sasauna ket dawatek pa iti maminsan inta pa nagdumog inta pa nagkararag. Agyaman kami o Dios amami nga nailangitan iti ababangayin kami pa nagadal kadagiti saom. Nga iti daytoy nga bigat o ama babaen iti panangkita mi nga kankanayon. Itin kami panagadal panang sukimat kadagiti sasaom babaen iti Biblia. Ditoy mi nga malawagan ken makita dagiti aramaten iti kabusor nga pangalilaw kada kami. Kadawaten mi kadi o ama nga iti nasantuan nga espiritu misu kadi iti kankanayon nga mangkadwa kada kami. Tapno ti kasta mailasin ken tunos kami iti pagayatam. Nga saan nga iti pagayatan iti kabusor. Diyaman kami o Dios iti panakabindisyon mi babaen kadagiti sasaw iti dati nga bigat. Kaya dawatek met apo nga bendisyonam dagiti kakabsat na nakipagdengeg ken nakipagbuya adagiti adal ken susuro nga naadal mi manen ti dati nga bigat. Sapay ta pagasatem ida ken sikat ti mangkadwa kadakwada ipay mo kadakwada iti salunat. Ipanarabay mo kada kami isu umati maaddakan kanayon. Ang nangruna apo iti pagbutbutngan nga sakit nga adda iti sangalubungan nga marara napaspasama. Giyaman kami ama iti anang ngipaay ken panang itedyo kadagitoy nga dawat pakaasimi ang runaan iti panang pakawanyo kadagiti basbasol mi ken Kristo nga manubot mi tinawat mi amin dagitoy. Amen. Giyaman kami manan gagayem ken kabsat iti tiyempo gundaway nga panagkakadwa tayo iti ababang kanito iti panagadal iti sao ni Apo Dios iti morning devotional iti programa dito nga radio station AWR Ilocosur 88.5. Kaya tagyaman kami iti anusyo
amang tartarabay ti daytoy nga programa. Tigayem ken kabsatyo, Brother Florendo Biteng, in iti kadwak, iti radio technician tayo, pastor, iti nataer, nga kadwak ditoy, Arman Diaz, samihon. Naimbag nga, bigat tayo amin nga absat, ni Apo Yusti, mang bendisyon kada tayo amin. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. My feet could ever wander, and my